Una vez guardé un secreto. Por aquel entonces tú no habías nacido todavía. Decían que contabas 25 semanas, que eras una niña y que te morías por salir. A pesar de todo, mi cuerpo era tu mundo. Me gustaba acariciarte mi piel, hacerte sentir que mi mano te calentaba en las noches arrugadas. En lo más profundo de tus entrañas, darte mi sangre, protegerte con mi voz. Pero fui egoísta y tuve miedo. Y así llegó el día. Todos dicen que rompí aguas. Qué poco sabías tú entonces que ya me estaba rompiendo por dentro. Es ley de vida. Lo acepté. Tenías que irte de mi mundo. Ya estaba demasiado sombrío y abandonado. Y abrirte paso creando el tuyo. Ahora el juego era peligroso. Empezarían a caerte encima la losa de explicaciones en la que el tiempo es una carrera donde todos quieren quedar el último. Por entonces no sabías que aún así yo estaba sola. Sí, mi vida, tu madre había sido abandonada por él. Aunque te cueste entenderlo, también se puede dejar a un mundo a la intemperie. No le culpes. Seguro que ya habrás aprendido que el alma más terrible es el dolor propio, porque desgarra todo lo que le rodea. Y porque todo lo que le rodea es lo que ama y no lo sabe. Búscale y perdónale. Allí comprenderás que incluso los adultos pueden no crecer nunca. Aunque con el tiempo ya no me necesites, es posible que algún día puedas necesitarle a él. No le juzgues. No le recuerdes sus errores. Hija mía, el arrepentimiento no implica castigo. Ahora es momento de que sepas. Dentro de un mes, tu madre se morirá de cáncer. Te veo sobre la alfombra, a tus 3 años, jugando con el globo terráqueo entre tus dedos, dando un significado a todo mi mundo, y quisiera estar dentro, en tus ojos, para saber lo que descubrirás, los ríos, las calles, los pájaros, el mar y las frustraciones que inaugurará tu mirada. Te dejo esta carta para convencerme de algún modo de que nunca te dejaré. Mi vida, me voy. Pero quiero que sepas que te valores porque eres única. Porque te di a luz mi vida desde toda mi muerte. Y que por eso te llevé dentro. Por eso, una vez, te guardé en secreto.